Sena hem dolo alangli. Dak Sar-eng, ningkan pharo kepleng. Alangli Senar sangho, Kangbura Senar alangli ke asopo lo, apleng lo. Korsing Senar, ex CDC chairman lo, dak Socheng Dhenta homosti. Lasi pu iphu abang ke chomang alam thek o. Akhei, ladak Socheng Dhenta chomang kevan cheng abang lo alangli. Lasi non ladak obo, kumno kerteng me, kerteng me, kertui. Hana. Oh. Oh. Kangbura Senar. Kangbura Senar mo. Nang em ulok me hani, bachong hani ha paralok si. Paralok. Em he. Em he. Nangtum mo mo berarti ke? Mo he. Kino? Maphu? Taman Bura. Taman Bura. Yata Bura. Huli Bura. Oh. Atum dolang ma? Avelo. Avelo ma? Oh. Nang lo di? Nang lo. Te ningkan ko-an bak dolo pu nangli? Arta. Hor tam lo di? Hor tam, tam po. Hor tam. Ningkan pharo tam. Chomang alam thek si kephu nangli? Chomang alam ke thek lo. Chino. Pine chino wan. Pine chino oi. Ta, ta, ta. Oke. Lasi ladak ke Karbi Anglong arat ta nangkelangdunlo dei. Oh. Lasi nangli ta Khasi lam thek-olo, Chomang lam thek-olo, Karbi lam thek-olo. Lasi ha, laso ahut nangli jirpo hedi. Kelok Jongphi. Kate kesngi. Nang em kimo em dere? Em kimo he. Nangtum mo himo. Te, la konlo snem kani ka kali bhiti? Kali bhiti. 1960. Labun snem he. Labun snem he. Ningkan do-olo? Ningkan do. Di. Dak ke keseng cheng nanglitum lo ma? Kalang. Kalang lo di. Kali bhiti ahavar keseng cheng. Alanglitum helo. Lasi dak la nangjirpo pen seng rapet lo ma, hala Chomang atum pen? Ma toprek ma? Seng rapet lo. Seng rapet lo. Oh. Hala sot seng rapet lo, lapen hala nangjirpo Chomang atum pen seng rapet lo hedi. Pulo. Oh. Lasi ladak Socheng Dhenta ahavar ke, dak ke ajati do, ladak ke Adivasi ta dolo, pen Karbi, pen Khasi, dak Pnar atum dolo, dak Pathijuri pen kali bhiti. Ladak don pharo tam dolo. Lasi non ke don pharo tam lo di? Tam lo. Tam lo. Lasi ladak jasemet development tame kenangsot dolang. Di, kachingthur, chingthur. Chingthur lo di. Tangte, ma, ukhut ke Pnar aphi? Kumno? Chomang Senar. Oh, Chomang Senar pu Senar, ha? Pnar Senar, Chomang Senar pu Senar, Senar. Di. Ladak kadokave ta chinilo bo Pnar Senar pu ta. Chini. Oh. Senar Chomang. Senar Chomang pu ya, ha. Ante kosonsi kehang longpop lo? Ala kachini pen ajok. Kachini pen ajok di. Anke? Lalo mesen lo. Mesen lo di. La non ta pu chedam chevang. Ula pulo. Chedam chevang. Chevang je ke ta ya ve. Em re ka pu mar boro. Ya boro mu. Ni pi jeng jeng. Ni chem le. Oh, nang chai mo. Nang chai mo. Oh, nang chai hi. Oh, kam te. Oh. Chem kali tili nang chai hi mo ne se. Oh. Tili ke. Hi. Oh. Yang firman semu. Kam te. Lasi, kuda kedo cheng ho, Chomang atum? Chom. Nangjirpo he? Jatan Bura. Jatan Bura. Jatan Bura. Punyu Bura. Tamon Bura. Tamon Bura. Labang kethom? Labang kethom. Oh. Nar pen lo kevan ke? Nano van ke? Labang kethom. Konat pa do ave. Oh, chinine. Dak dokok lo. Dak dokok lo. Dokok lo, nangli si chak lo he bo ha. Nang lo. Oh, amatsi kali bhiti arong seng lo. Nang ke don pharo. Ingat lo, ladak chipap, chispa snem. Oh, chispa yung. Ladak. Lasi non ladak nangphan nangchetonglo, nening sampiklo pu. Lapu. Dei. Nening sampiklo. Siap kirmen, siap kinat, la siap yapi. Oh. Nale, kasi. Oh. Pu ha Amri apirthe neke. Oh, so. Amri panai na thu he. Oh. Apu pen. Oh, so. Sing kolo itu. Lasi non la, alangli supo akleng pen, asapso lamthe arjupon sena. Lapu ke neli pulo, sarbura lo. Pen dak Kalibhiti along reng rong sengdet pen after 8 years aphi, 1961 abang ke Chomang atum abang vangpiklo. Halaso ahut laso Chomang atum mane bang thom kevang. Holi, Tamon, lapen ke, kene Jata. Laso aphi Bondugula ta dolo he. Latum vangsi nelitum ke ajonmo pen tame latum pen chetheklonglo. Lasi nelitum ke bihek, kong-er ahut pensi alangtum pen chetong. Nelitum hem si boha ta dolo. Oh. Karbi hem ke pharla pu do mati di. Pharla si latum chotun, chodang, ape ari dak pabohalo. Latum kevang purpose abang ke bithi akhiti klemji pu. Bithi kabathi. Bathi. Lasi laso kabathi akhiti klemji pusi vanglo, ahavar nanglanglo, adim ta mesen pulo. Aphi ke tiki tiki lo, success lo. Aphi after 3-4 years aphi ke jeta production dolo ke alangtum ha Rongseng lo. Lasi Khasi Punji, Khasi village Khasi Punji pu Rongseng lo. Right. Don thom. Don thom. Pen pu amla Holi, Tamon, Jata, pen Bondugula, la don thom phli atum. Latum nangphan kevang ke? Latum ke Cachar pen vanglo, lapen ke ajek, Meghalaya pen vanglo, pen Jata Ruksi abang ke hadak, Dokmoka Karbi Anglong pensi kevang. Ke Jata Ruksi abang ke Karbi pen asap mane cross, amatsi dak vanglo. Amatsi latum dak rong chokimlo. Rong chokim pen abang ke don thom pen don phli pen ke vangbom, vangbom, vangbom non abang ke don pharo isi ra ingkoi ta soselo. Soselo. Laso arong along. Amatsi ladak abang ke la bithi khiti lo kot non vangbom kove ta tikilo, anpar abang ke sa ta tikilo, onaros tikilo, lapen ke gulmurus tikilo, amatsi dak achomang atum abang ke cholong chunlong kadokave ahem arit mesenlo. Lapen ke penang pen ningkan throksi aphrang dak, Golden Jubilee. Mane Jubilee pu labangso ladak ta celebrate lo. Laso ladak neli pu nanghanglo. Flag neli pusi lama abang ke ingthur dunlo. Ingthur dunlo. Lapen manpeng kelonglo. Lapen ke non puja laso, chomang atum pen neli generation abang very close. Ajat ta chisia. Chibong chingcheng do ma? Thang ave. Chibong bak do. Clash pu ave. Clash ave. Chorapet, dorapet, klem pote rapet, mute ason. Pote mute asonsi sulilo. Sulilo. Lapen nelitum ta penang an alangtum along charlidunlo. Lasi non la bithi khiti abang ke Karbi atum penang charlidunsi. Penang an atum ke la bithi khiti pen hem ri tame cholonglo dolonglo. Te lahai bithi ketiki kove ketiki yat ke konat lo ke supply pai lo? Lake dak local market dokok le. Local market. Dak bepari atum vangpo. Hojai asor vang, antar Nagaon asor vang, amatsi latumsi ladak pen bithi nangponpo, lahai kove nangponpo, lahai pensi dak market mesen, ako nang ke Kalibhiti bojar ta dolo, dolo. Dak amatsi market ke mesen amatsi, kejor kelang thang siksak ave. Ako nang latest abang ke la chomang atum dak hanso ta tikilo, hanso poisa ta atum nanglong. Penang hanso market ta mepik, amatsi aning rong bong lo, la lagi. Lasi ati padusi alam lapulo nangli dak Karbi Anglong arat aphan nangli pini kachiningri son bui ma? Karbi Anglong arat abang lalo je theklonglo je Karbi pen Khasi ke inglong aso. Ako Khasi atum abang ke state longlo 1971 along ke latum isi autonomous state non ba mane full fledged state longlo. Lasi non abang ke Karbi atum ta isi ke state kechehang. Lasi laso state kechehang along ke Karbi Anglong along kedo-an a-Khasi atum, Garo atum ta nang support nangpo, lapen ke nangchedondunsi, thangthura pensi ladak Karbi Anglong tame Khasi atum, Garo atum pen kadokave peacefully pen dolong rap nangpo, chibong chek nangpo, Meghalaya border kedo Karbi atum punon ba chomang atum punon, ladak kedo a-Khasi atum punon, la kene autonomous state kehang along full, mane wholehearted nangcherapdun nangpo, asontin a-development akam tame nangcherapdun nangpo, ke chingthurap nangpo, mane, parallel Karbi, Khasi parallel chingthurap nangpo. Pulote nelitum tame si abang dak peace dopo, lasi neli Karbi Anglong arat aphan chunri abang lahenlo, je Karbi pen Khasi abang ke dak communal clash sudah nangji. Lapen ke in future tame ladak inglong aso hijan ke dorapet tharapet nangpo. Lapen ke state along, state kehang along ke wholehearted nangcherapdun nangpo. Lapen mo aphi labangso apower ke enjoy rap nangpo. Lasi lahenlo neli Karbi Anglong arat aphanta si abangke chiningridunlo. Lapen ke Karbi Anglong kachari kethe keding CEM, MLA, MP atum aphanta lahenlo. Ke non aphrang itum Karbi Anglong, Karbi akhei atum non kedo kethak, asap mane economic a-line abang itum mane ke backward. Lasi mane upgrade-ji aphan abangke non la itum Karbi Anglong kachari salom CEM, EM, MP, MLA atum abang anose mane development abang van nangpo. Ta ma economic crisis lapen itum koi employment problem, sakri bakri lahai kelongde, lahai tame CEM, EM atum nangmatha pon nangpo. Lasi along hon chiningri si, neli nang. Lasi ahoklo, ladak ke alangli ke, ladak area ladak ahavar ke alangli ke inut kethe keding manpeng kedo abanglo. Lasi ahoklo, la Karbi Anglong Autonomous Council itum la 244A kapachunji aphan ke dak jati kedo-an tame karjapdun akenangsot. Ne ahin Khasi organization ahin pen tame neli arjapdunji, lapen ke labangso Hemprek kangthim ke itum arnisi arnisi kelong vekji pusi neli akha. Lapen ke la kadokave movement keklem tang atum an tame ladak penang pran kedam atum dolo, areng keso atum dolo, hem kangsam kedo atum dolo. Atum aphan tame itum chikimo ponbomsi itum labangso aphrang dambom nangji. Lapen ke Hemprek longle tik itum sang nangne. Lasi non itum kadokave khei chingrumpet pen, nangli Karbi, nangli Khasi, nangli Garo, nangli Parok lapu chipu bebin pen isivet arjap pulote itum arnisi ma arnisi itum Hemprek long vekji pusi neli non apor pon neli ningjelo. Kardom.